Mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abakozi n'akazi, ishirahamwe rikora ivyo kubaka amazu BMBC ryifatanije n'amakungu mu guhimbaza uwo munsi kw'igenekerezo rya mbere Rusama umwaka wa 2025 mu gisagara ca Bujumbura. Umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe yamenyesheje ko ishirahamwe BMBC ryahisemo guhimbariza uwo munsi ku bikorwa. Uwo muyobozi kandi arashima intambwe iryo shirahamwe rimaze gutera, akongera agasaba leta kwitaho amashirahamwe y'abigenga. Mu buryo butandukanye no mu mwaka uheze hariho ibibazo tutari bwamenyere, byatuma amezi ntiyashize tumeze neza nkuko bimeze ubu. Rero novuga ko ubu yari vyiza amasosiyete akingigwe, kurya leta ikingira ikindi kigo ca leta UTB n'ibindi, ukundi ikingira amashure, aba ariko ikingira amasosiyete. Dushaka yuko kugira igihugu gitere imbere, umuntu abonye BMBC akabona Sojeya, ukabona iyindi sosiyete yose yo mu gihugu, umenye uti naho atari iy'umushikiranganje munaka, ijya ni iy'igihugu. Kuko nka twe duha abakozi ibihumbi akazi, leta nta kindi ikeneye, ikeneye gusa kugura isosiyete ibihumbi nka BMBC zakoze ibihumbi, agashomeri gafutwe mu gihugu kugira tubishikeko, badukingire kujya kw'amata, kujya kw'amagi, nibadukingire cane. Mugabo umuntu amenye ati BMBC ndayivugishije nabi, umushikiranganje w'abakozi n'akazi canke wahariya canke wahariya afata ko igihugu gitewe, oye iterambere ni kashi. Bitagenze uko tuzoronda iterambere ridusige, kuko igihugu ntikibaho mu by'ubutunzi kidahereye ku masosiyete akomeye. Kugira akomere nuko abantu badushigikira, mbere abatwitambika imbere mu byo dukora bakabihanirwa. Abakozi b'iryo shirahamwe barashima ukuntu iryo shirahamwe ririko rirabafasha mu kwiteza imbere. Kuba ndi umukozi numva nezerewe cane. En plus nkaba nkora muri BMBC, nkaba nkora n'ivyo nigiye ubu-engineer, nkaba ndi umu-engineer, nuwundi munezero ugeretse ku yundi ko novuga. Numva nezerewe cane muri BMBC, abakozi badufashe neza, baguha ubumenyi aho utari ugeze, barakwitaho, bakabana nivugezeko, bakabandanya bagushikana n'aho utari ushitse. Jewe ndi umufurayeri kandi ndi umumaso, ndubaka amatafari. Ndabyishimiye cyane kubona uyu munsi mukuru ushitse, nanjye ndi umukozi kandi ndiko ndakora kandi nezerewe, ata kibazo na kimwe mfise, biranezereye cyane kuko iri shirahamwe tuguma dukora. Je ndamaze kugura inka zibiri ndi mw'iri shirahamwe, ndafise impene zitatu. Ndikadata wanje negeye ejo naraguza kandi kuko tuguma duhembwa neza ubu. Nukuri ndashima cyane. Muri BMBC ndi umufundi, sanzwe ndi umwe, ndi icegera c'utwara igisata c'amazi muri iyi kampuni ya BMBC. Je ku bwanje niyumva neza kubera ko umunsi mukuru ushitse ndi umwe mu bitwa abakozi bakora bagahembwa. Rero umunsi mukuru kubona ushitse uno munsi sanzwe nkora, ni ukuvuga ko nkora ndahembwa hanyuma nkatunga umuryango. Niwo munezero rero je mfise kuno munsi. Hariho ivyo nashoboye kurangura vyiwanje bwite ku mahera nkura ngaha muri iyi sosiyete BMBC. Akarorero, amahera nkura ngaha ndanayakoresha mu vy'uburimyi. Ishirahamwe BMBC rifise uburambe bw'imyaka 12 mu bisata vy'ubwubatsi n'ibindi bijana, harimwo ububaji, umuyagankuba, guhingura ibikoresho vyo mu mazu nk'intebe za kijambere, amadirisha n'imiryango, gutwara ibidandazwa bija canke biva hanze y'igihugu n'ahandi. Mwomenya ko ishirahamwe BMBC muri kino gihe rifise abakozi barenga 60 bafise amasezerano y'akazi yamaho, bakora mu bisata bitandukanye nk'ibisata vy'ivy'intwaro n'ubutunzi, kumenyesha amakuru, gucapa no gukora ivyigwa vy'imigambi y'abakiriya n'ibindi.